Вӗсем ҫынсене машинпа ҫӳреме вӗрентеҫҫӗ, хальхинче вара хӑйсен ҫул-йӗр правилисене аса илме тиврӗ. Шупашкарта транспорт тата строительство технологийӗсен техникумӗнче иккӗмӗш ҫул инструкторсен ӑсталӑх конкурсӗ иртрӗ. Кӑҫал чи лайӑххи ята ҫӗнсе илессишӗн 28 водитель тупӑшрӗ. Нива автошкулӗнче ӗҫлекен Сергей Марков конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Арҫын 28 ҫул руль умӗнче пулин те хумханнине пытармарӗ. Хатӗрленме вӑхӑт пулмарӗ те пулать ӗнтӗ, сразу килсе хутшӑнмалла пулчӗ ҫак соревнование. Йывӑрри малтанлӑха кӑна пӑртак хумхануллӑ, кӗтсе тӑрасси, эп вунпӗрмӗш участник, Пӑртак волноваться тӑван ҫынсене пӑхан та вӗсем унта унтан-кунтан йӑнӑшсем тукалаҫҫӗ, лишь бы эп тӑвас марччӗ тесе шутласа тӑран та ҫавӑн чухне хумхантарать. Конкурса хутшӑнакансем валли вунӑ хӑнӑхтару хатӗрленӗ. Водительсен тӗрӗс тата хӑвӑрт кайма пӗлнипе пӗрлех тӗрлӗ йывӑрлӑха парӑнтарма тиврӗ. Кольцо теҫ ҫак мероприяти вырӑнта пӗр пункчӗ. Ҫавӑнта малалли ходпа та машинӑпа каймалла, каялла ходпа та машинӑпа каймалла. Ҫавӑнта лекеймест. Вӗсенче стоп-лини теҫҫӗ, ҫавӑнта лекеймеҫҫӗ. Потому что стоп-лини четко кирлӗ пӗр вун сантиметр только. Унталла-кунталла юрамасть. Конкурс Б тата С категорисенче иртрӗ. Пӗтӗм хӑнӑхтарӑва пурнӑҫлама водительсен пӗрремӗш ушкӑнра тӑватӑ, иккӗмӗшӗнче ултӑ минут кӑна пур. Кашни йӑнӑшшӑн штраф. Конкурса хутшӑнакансем теорире те тупӑшрӗҫ. Тӳресем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул-йӗр правилисемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене пурте пӗтӗмпех тӗрӗс хуравлаймарӗҫ. Хӑшӗсем ҫул паллисене лайӑх пӗлмеҫҫӗ. Кама та пулса машина тытса пыма лайӑх вӗрентес тесе мастерсен хӑйсен лайӑх пулмалла. Ҫавна вӗсем ӗнтӗ ҫак соревнованинче кӑтартса параҫҫӗ те ӗнтӗ. Конкурса хутшӑнакансен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут ӳснӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек ӑмӑртусем вӗрентекенсен тата пулас водительсен ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анастасия Евгеньева, Никита Углев.